Утюкенен сахасыра информационный бери студияга Татьяна Филиппова. Өлөнөс үнүнэри усалалтатан научный технический субъекте сааскы халаңгар деттен белемнени үрени хамнахтери тула муньягытта. Манна экология министерствитин тустах департаментин үлэхтере быгыр сууспа ванна атын бедимстве специалистер кытыннылар. Көрсүхүгө өлөнө алдан амма токко халыма өрүстерге карарды мухар бэхин үлэтин турмнатлар. Ванна да атын бапрогу көрдүлөр. Сас ытыллар муху чарахан кычтар үлелери көрөбүт олкундук бу үлелер үбүлэхиндере федерандын бюджеттен келер быйылгы үбүлэхи миңдети 37 миллион болар билеген схемалары биге тертеле бит защищать дилдер дикап онна олканиттен бу схемалары буллана үлэге келлерин бу конкурсные процедуры и там раннартон хас бу икеинан уже уле күскә барыктах дин белемнинде хәнлете. Илдар Ханайсен Николаев Россия сүрбе төт ханалга эпид балыгыне тула ыйтыларга хоруйдата. Республика багылыга улахан жоңа ковиды утары быгыны бери хамытын. Качыктаахын мерилерин омикронга сутулаачылар балыгага кирен эмтенилерин кепсете. Итенне оймакка вакцинация тугнан этте. У нас в республике, к сожалению, омикрон уже достаточно большую долю занимает, особенности в городе Якутске. Рост заболеваемости значительный по Якутску в первую очередь. Вот сегодня 761 человек. Это больше всего за всю пандемию, вот за эти два года. При этом 75% это город Якутск. При этом количество госпитализаций у нас стабильное. Мы видим, что незначительный рост есть, но на сегодняшний день, например, у нас 1300 коек, из них на сегодняшний день заполнено 900. При этом мы, это по всей республике, при этом мы можем развернуть до 4500 коек в случае необходимости. Эти курдугу республикага коронавирусунан ылжаа чахсана күннөтө улаатан ихер бүтэхик чахчынан агыс 159 кихи барыйда. Жокускай галты 170 агыс сутулуу бигергенне. Оттон улуустары лакка улахан көрдүрүү меңе хаңаласка 409 кихи барыйда. Итини серге хаңаласка сүрбе уус алданга 19, алданга 16, чурапчыга 15, горнайга 13, намга 12, тааттага 10 кихи коронавирустаата. Ону теңе 5 улууска вирус тарганна. Лабораториялар сетте тыгынчаттан таксана алихечин чийдилер. Несмотря на увеличение количества вновь выявленных случаев заболевания, скорость распространения инфекции, поскольку это все-таки очень контагиозная инфекция, большинство заболеваний регистрируются в легком течении, и пациенты получают лечение в амбулаторных условиях. И это, конечно же, в первую очередь обусловлено вакцинацией и ревакцинацией против новой коронавирусной инфекции. На сегодняшний день первым компонентом привиты 555 165 человек. Это составляет 77,4% взрослого населения республики. Отон чурапчы луугар аспыт сылга хамсы кырынан барыта 2000 410 хетте кихи сутулубут. Күн бүгүн 3 сырыхак инфекционный балыга сытар. Итенне 903 кихи жетигер эмтенер, итинтен 10 хеттете огай мактен итинерелер. Улуска санитарный норманы тутухуга магыгыннары, уапсастыванны сирдери, аты эрген кинерин бер-бер келектере. Сарсын ыры таргамматын тухугар улустагы сугалыштап анал жахалатаксыга. Бүгүн 90-ны сюрбе вирчига тигар чурапчылуугар оперативный штабы гарытынан кекке качактар бар болулар ол курдук бастадан туран чурапчы нэхилегер осколага үөрүнөр оголор бут 9-11 класстартан утары дистанционно үөрөхө көстүлөр мана таханан торговый центрдарга общественный сирдерге магазиндарга бардыгар QR код ирденер онна олунню төрт күнүгөр дылы бу юбилейдер Хавай Балар, он надо, а тут Джон Тумсер, Браганик Тарабара, Табовулуна.
Уонус социальный хабаннах туту олигер тюет оскола, усухуян, усалданга джигенья оскола сад, онтон сунтарга, бассейннах, улахан спортивный комплекс. Бубарта был тесерин келим сайнеры федеральный тосколунан онгуллога. Манитенге сорох серге улусталар уаттарын көстерин саңардыхтара, газ турбатын тардыхтара. Ону таханан кадры белемнехин уанна тесерин улехиттерин социальный өттюнен өйе белемекинде. Бланнаммы түлені толыруга саха сергер федеральный қағанаттан 1 миллиард 300 миллионтан тақса үпкөрілінне, әбі республика қағанатыттан 1,7 миллион тұрылынна. Аляска, Сибирь, Албанат, онна эр санат расаты деген аттаммы түгірі костол саха сергер ұтылар. Онлайн көрігінен болар тірәхіне Аляска, Чукотка, Магадан, онна Красноярской край түмелерін институттарын үлеттірі күтталар. Итіні тәне бұлаз бірісті бетілдері саналарын үлестелер. Тәриячілер Фербенкс, Джакузской, Красноярской хайысқанан субулар атырбыт салгын трасатын историятын суолу нейхін үйететер тұхуттан арас тірәхіне тегін біспақы ұталар. Амма лоғығар аспыт сылтымегінен жиағы уаққа тұт 5 бахар тақсы бұта білетінер. Бұ көрдірі атшырын тұғығар бахарнайдар нәхіленіңіға сирақтағы болу үлетін көрділер. Тұстақ тірәхін тұғынан Тамары Сметанина көпсер. Күн бүгін амма лоғын үрдінен сәтті бахарнай часқа тоғын алты үлі әтік саллағы бұғы майғы тақсар түбәлттетігер көмеға кәләлілер. Ол күрдік аспыт сылтымегінен ұлысқа отуд 5 жиуат бахары тақсы бұта білетінмет. Аналогичный период прошлого года ден хайевит, мы не так не окорачивают. Он, но... Эльдере Халланга, вот я показал, где тут 5 полур, был рынок, вот я тут 5 полур. Он там был бы, бюнгу кюнгерлы, бир бахардах быт, аналогичный период прошлого года ден, бу кюнгерлы, был рынок, тет бахар. Білген бағарнайдар предупреди пажар установи адапиеген акциянан, итенне бағартан сарақтағы болуғы тұғыламыд республиканскай программа чөрчісінен чағына жейлерге бағары білдерер сигнализациялары тұруру үлетін ұдалылар. Улы сөрдетінен әйте акциянан тұғыған ағыз штука тұрбыда. Тұғыған ағыз штуканы тұрырын тұрауыд. Оны көтірі бұлырын республиканскай білі программанан. Комплекс дополнительных мероприятий по обеспечению пожарной безопасности ден. Усюзбеген, ики ылгы симкалах тух калентурар. Адапи, ол симкалах тух пут, эти анагы уже технология хайдыгытнан севастан тухтах. Егер симкалах болар, он ол холуыра джелергер тэхатағына бы қағайтыра атын дэхэнге артақтарына кенлерге телефонларыгар зону келер или сообщение барған берер. Ол күрдік аммалықтағыр бағарны сұлыспы бітәрәнігер Николай Чириковқа бағары сәретер сигнализацияны үлілі сылжы бүттелтеді акция чәрчетінен ағылан тұрыл бұд. Бұ күйін ағылан тұрыл бұттыра. Икіз құрылым, бәм құрылым. Күрдік бұл манақ бұл бұл бұтыр. Арыстан бұтыр, тан тақы бұтыр, аразы білі біті. Атақ үші бұт. Мандың патя Салғы бұғырдық бағары сәретер сигнализациялары қолбауын өлеті салғанар. Тамары Сметанина, Михаил Үншаны филиал өткен сұға телевидение әті амма. Үп министері сөветігер бұйылғы олықтақ көғіләхіне өйір тосқылуынан ұтылдар сөмірдәхінге қаңала сұлуғын олықтақ тұрттан сүрбе 2 саяпқа керді. Олар істерігер түйет олықтақ салайыны иди ағар турбаларынан қачылды тұрымын оңыр бұд. Оттан аспыт сайын өйір бағардырығар кәкке күхілғалары көрсіпет үст нәхілек ұмтызы ағуын 2-ден тұрақтырылыға саяпқатын түхірбет. Маны сәрген нәхілек жағалталары суыл оңыруға, ұа ағар сетемен тұрдыға, уанадатын үлі бірайығын білімін әтілер. Екі түйінші сүрбе бір сылаққа Джакузской қорыт, онна сәтті муниципальны ұлыстар, ол бұйығар бігі қаңалас ұлыс бұд. Олықтақ көкіләхіні әйір программа инклюзивнас үрдетін үрдеті пилотный бірайығар күтібіп бұд. Муниципальны райондан екі бірайық кербіті, сардана оғы күхатын оғыну сайынарар күйіншен кейінін әбі анал тәрілерін қатшиы, Онна Покровской үйіс нөмірдәғ асқолатығар инклюзивный үйріқтәхіні сайынарарға аналлақ терелі ұлы. Науқаға терегірен олық бары салатығар туғалақ материаллары оңыру космос көйәртін сағылан сирі дөйдіңі чинчі. Бүгін нұроттар иккердаларынағы аспирант көне білетінер. Қотығылу Линге Федеральный университет лабораторияттығар Екатерина Мосвасылжан сонын арайыны білісті. Ультрафиолетовый фонарьынан тұтықтықтына. Әйе бұмындық өткі өқ цветенінің көрі құдымды.
Ультрафиолеттах сардаңаларға күстік сәтті рас өңінен көстер бұ үгілеродтақ әттіктер. Науқы тылынан әттіққа үгілеродтақ точкалар ден болар. Марфей Гурова оны қатын туғыттан тобыл бұд. Бұ наноматериал олық арас салатығар туғалыр, етінтен медицинаға көжігін ұрттаққа үгілеродтақ бұйқа әттіктер кей клеткаларығар эмитому түргенлік тердәлдер. Атын дөкемелері жайылыра әлбіға біт. Углеродные точки лар основной свойство лара люминесценция лен болар. Олар так и не была на ультрафиолетовый свет. От аннегар, тагар, светисика наш. Ол свойство тенан кине светодиодку тут толон сөп, оптоэлектроникаға, он медицина тут тоқы сөп. Больной клетка лара, допустим, көрірге микроскопның тентейін көрірге тұтылалар. Углеродтах быка этиктери аспирант кыз кайдагылары. Бастан катын туугун уматар ол хоротун аммиактах сурадагынга бул куер. Этикенне 200 градус ипити окко уган 4 час турурар. Салгы сойбутун кенне сиделир же итенне сыныйан чинчиер. Сардаган отугар жиримнен күлүмнен көстер этиктер бир тең кемейдях болбаттар. Ону теңе өңнөрүттөн составтарыттан сиеттерен жайылара арастар. Кахал у меня углеродный точка лар, кахал люминесценция лар. Кинер была она, бле, тоха, клетка лар, тут улыбтырын, да? Потому что кахал люминесценция, кахал свечение, тек-тек-тек агар через живые ткани, чем зеленая и синяя. Аспирант кыз бу оңорбутугар былырын Россиядагы патыны ылбыта быйыл Евразия тагымнаах анал көңүлү туттам. Аны салгы углеродтаах эттиктер бактерияларга кайдак жайылларын үйретиеган. Марфа научный үлетин быйыгар өссө аспиранттар сүбелерин сүрүнүр. Общественный совет аспыт сылгетерилден эдер чинчиячилерге көмөтирак буалар. Эти научные темаган булан, кинне чинчиен, арьян, оңырор, кейхэ, жонго, тухага, тахарар, нандрэхэнэ, бихи научный диссертация бутын защитала, тухпар күз бутын ура бутынна. Маныха бысыл кулын тудар ыйттан аспирантурага үйренеге улари кейбді. Білген аспирандар үйрақтарын бітірелдергер федеральны қалып бұғытынан диплом ұлалар. Онтан бұйылғыттан аны сертификат берілдеген. Оны тенге лекциялары ұғынлық істе олар баққа чинчер научный өттігер оқтуқтара. Екатерина Мосова, Жолыс Некентьев, Чекускай. Харанга ухун котугу түйінкеніттен ұсуянаға күн бастықы сардаңаларын ұрыйду көрістілер. Котугын ұрот бір саама өсе бүлір жұрот әрәхінің депутатскай бүхілігі рұттылар. Күн көрсі үйрілің сері тома кейін болосыққа болла. Котугы әргемте жоны сәргеті үгес болбыт бұра әхінігі ұры тойы қарғыстақ білет әті. Тәрәхіні нұтчалы, сақалы, әбәні тылынан ұттылар. Манан сонуну түмүктүбүн аны агы саңар жастагы тахарын көрөрүң. Этеңге болуң, кырсе кадери.